Ascending arch and descending. Brachiocephalic. Trunk. Trunk. Common carotid. Subclavian. Axillary artery. Axilla. Brachial. Brachial. Radial. Radius. Ulnar. Radius. Radius. Four branch of subclavian. Costocervical, thyrocervical, vertebral and thoracic. Thyrocervical شو ينطيني؟ Suprascapular. Suprascapular، وال suprascapular شو يعطيني؟ Acromion. Okay. ال axilla internal thoracic راح يصير lateral and superior thoracic. Supraspinal. وال subscapular، suprascapular صار subscapular، وال acromion صار thoracoacromion. Posterior. بقى عندي بس ال circumflex يختلف. سوريا. Anterior and posterior Trunk circumflex. Of head. Yeah. Okay, so surrounding the head of a humerus. This is the axilla. Okay, what about the brachial? Brachial أهم فرع بيه؟ Profunda. Profunda posterior. Posterior. يجي لهنا. و nutrient يغذي لي ال bone. و two ulnar collateral. Okay. ال profunda في أربعة. ايضا بأربعة، واحد ascending يروح ويا ويا posterior circumflex. Sorry network. سوي هنا شبكة. وهذا ال ascending واحد nutrient يغذي لي ال bone ايضا. نعم. بقى اثنين. واحد. من ال descending واحد يروح ويا ال radius، Collateral. واحد يروح ويا ال interosseous، يسوي لي شبكه ايضا. هذا من ال profunda. جيت لل ulna، ulna اثنين recurrent راجعين، واحد interosseous اللي راح ينقسم anterior and posterior، وال anterior interosseous هذا راح يعطيني ال median artery وراح يعطيني nutrient لل ulna ولل radius، يغذي لي اياهم من ال anterior interosseous of the common interosseous of the ulna. Radius يعني يغذي ال ulna، تغذي ulnar artery يغذي، بس ال humerus يعني يغذي، ال humerus يغذي ال brachial، يغذي ال profunda، يغذونه. Okay، وراح ينطيني carpal و palmar ويعطيني digital. ذولا ulna. Radius راح يعطيني واحد راجع ويا ال profunda ويعطيني carpal ويعطيني palmar ويعطيني pollicis and index finger. اذا ال pollicis وال index مين يجون؟ من ال radius. Digital مين يجون؟ من ال ulna. Okay، هاي دول ulna، radius، لانه radius من جايين؟ من ال brachial. ال ulna باثنين recurrent يرجعون ويا ال collateral مال ال brachial وينطيني واحد interosseous، common interosseous اللي ينقسم الى anterior and posterior، وال anterior مالته راح يعطيني median artery، راح اسمع median nerve وراح اسمع median vein. Okay، وشو يغذي لي ايضا anterior؟ يغذي لي ال ulna وال radius. Okay، carpal و palmar ويعطيني digital، ذول الثلاثه digital. Okay. What about the radius? Radius واحد راح يرجع لي recurrent ويا ال profunda. Okay، و carpal و palmar و pollicis and indicis، pollicis and indicis، ذول ثلاثة، واحد، اثنين، نوخر هذا، صاروا ثلاثة. Digital عن طريق من؟ ال ulna. ال pollicis وال indicis عن طريق ال radius. Carpal هذا arch، superficial and deep arch. نعم، palmar arch، superficial and deep. Okay، ايضا carpal هذا ايضا يجي هنا يسوي anastomosis، وهذا ايضا يجي هنا anastomosis، كله يسوي شبكه هنا. بس اهم ما بالموضوع ال radial واحد راجع وين؟ Profunda. واحد يروح carpal، واحد يروح palmar. ذول طبعا superficial and deep، كل واحد عبارة عن اثنين، وينطيني pollicis و indicis، pollicis و indicis. بينما ال ulna ينطيني اثنين collateral recurrent وينطيني interosseous، common interosseous ب anterior، posterior. ال anterior راح يعطيني median artery ويجهز لي ال bone مال ال ulna وال radius. Medial artery. This is the anterior interosseous. ال anterior interosseous اللي راح يجهز لي ال bone مال ال ulna وال radius ويعطيني median artery. Origin of median artery منين جاي؟ من ال common interosseous، من ال ulna. Posterior. من ال anterior، من ال anterior. Posterior بس راح يسوي لي anastomosis هنا، وراح يسوي لي شنو؟ وراح يسوي لي collateral ويا Radial. ويا ال radial ويا ال profunda. وين profunda؟ ويا ال profunda، لانه ال profunda راح شو يعطيني؟ يعطيني واحد ascending، صح؟ وراح يعطيني ال descending، ال descending راح ينقسم اثنين، واحد يروح ويا ال radius، واحد يروح ويا من؟ ويا ال interosseous اللي هو وين؟ ويا ال posterior interosseous. Okay؟ ال anterior شو يعطيني interosseous؟ راح يعطيني median artery ويعطيني nutrient، واحد لل ulna، واحد لل radius، وايضا يسوي anastomosis ويا ال carpal وين؟ ويا ال palmar. صعبة؟ لا. ها؟ سهلة؟ شرح لي قبل؟ لا. Okay، هسه نعيد: subclavian، costocervical، thyrocervical، vertebral، internal thoracic. ال thyrocervical راح يعطيني suprascapular ويعطيني acromion، axillary، internal thoracic، lateral and superior thoracic، suprascapular، subscapular، acromion، thoracoacromion. بقى عندي circumflex، anterior and posterior. What about the brachial؟ Profunda اول واحد. Nutrient. و nutrient اثنين، واثنين ulnar collateral اللي هم هذول. هذا خلص ال brachial. جيت ال profunda، ال profunda بي ascending يروح وين؟ ال acromion، ب nutrient يغذي لي ال humerus، وبي descending. ال descending واحد يروح ويا ال radius، واحد يروح ويا من؟ ويا ال interosseous. خلاص، هاي ال profunda. جينا هسه هنا، هاي هنا الهوسه صار عندنا. Okay، ال ulna، ال ulna في اثنين راجعين. ثلاثة. Collateral recurrent راجع recurrent. Okay، superior and inferior، anterior and posterior. Okay، so two recurrent، اثنين راجعين، وواحد common interosseous. Common interosseous بالنص هنا بين ال ulna وال radius. هذا common interosseous ب anterior and posterior، وال anterior راح يعطيني median artery، وال anterior راح يغذي لي ال ulna وال humerus بال nutrient. Posterior ايش راح يسوي؟ Posterior راح يروح ويا من؟ ويا ال profunda يرجع، وراح ايضا واحد من عنده يروح لل carpal، يروح لل palmar، يسوي شبكه هنا. Okay، هذا ال ulna، وال ulna ايضا يعطيني digital، ذول يعطيني اياهم. Blood vessel for these. Okay. What about the radius? ال radius واحد راجع وين ال profunda؟ Okay، واحد carpal، واحد palmar، ويعطيني pollicis and indicis لل index، pollicis and indicis دول. Okay.